Mi amigo de México se llama Río. Río tiene 17 años. Eran las 8 y hacía calor cuando conversamos. Río le gustan los tacos y todos tipos de comida. Río come juegos en el desayuno y bebe leche. También come un sándwich de jamón en el almuerzo y bebe jugo. Río come la sopa en la cena y bebe juega. Venden todos tipos de comida en las calles. Las manzanas cuestan $15. El helado cuesta $12 y 15 centavos. Río tiene que hacer tarea el desayuno. Hacía calor cuando conversamos. Río no tiene sed o hambre cuando conversamos.